Og munið að við eigum við höggi við stór hættulegan, siðblindan glæpamann. Þurfum öllum okkar liðstyrka halda og strákar mínir. Strákar, að hlusta það? Já. Já, eitt hérna. Þið þurfum að taka myndir hérna fyrir Instagramið. Til þess að skera í fótlegg eða snúa niður ölveða konu eitthvað slíkt. Reynið þá að gera það á svona dúllulegan hátt. Ok. Saman getum sigrað stjörnustríð Saman sjáum